El bruxismo es multifactorial, la ansiedad y el estrés, hay estudios que nos indican que sí contribuye a esto. Ajá. Igual hay ya genética y enfermedades o medicamentos que toman que causan el bruxismo, pero ante un estímulo de ansiedad, de nerviosismo, de estrés, se exacerba. Entonces quiere decir que se va en aumento esa tensión y tal vez no nos damos cuenta y no, el jugador está relajado, está bien, ¿verdad? Pero no, es siempre movimientos involuntarios que no queremos hacer y que nuestro cuerpo, nuestro sistema nervioso central lo realiza y está afectándonos.